Hallelujah. Ŋdi ya míeda akpe na míaƒe Mawu. Ce matin, nous remercions notre Dieu. Míede bu Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti le ŋdi ya. Nous honorons le nom de Dieu ce matin. Ame yi gana mí mɔnukpɔkpɔ be míegale agbagbe dome le ŋdi ya. Celui-là qui nous a encore gracié d'être parmi les vivants. Eye medzi mato Mawu dzi made bu nye míaƒe tɔwo ŋuti le ŋdi ya. J'aimerais passer par ce moyen, rendre hommage à nos supérieurs. Ame yiwo ɖe asi le ŋdi ya ƒe micro ŋuti na míawo hã. Ceux qui nous ont donné cette opportunité. Míaƒe apostolo butɔ kple osɔfo kple ŋutimewo katã. En la personne de notre apôtre et le pasteur et le presbytère. Mawu neyra wo le agbɔsɔsɔ me. Que le Seigneur les bénisse en abondance. Amen. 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 Ŋdi ya Mawu ana mí enya ɣaɣla ɖeka eve ɖewo le ŋdi ya. Ce matin, le Seigneur aimerait nous révéler un, deux, trois choses. Ato me agana be míaƒe xɔsewo nadzi ɖe edzi. Et par ces choses, il va aiguiser encore nos foi. Mɔkpɔkpɔ agaɖo mía si le ɣeyiɣi mamlɛ yawo me. Nous aurons encore pleine assurance dans la continuité de nos séjours. Míenyae be tsɔtsia ƒe ta aɖe li tso eƒe yi va yi ke míele ŋugble dem le eŋuti. Et nous avons reçu un thème général dans notre église depuis le début de cette année. Ehame yi ke nye ŋutikɔkɔe ƒe hame yi ke nyɔ ava xɔ dukɔwo na Kristo. Une église glorieuse réveillée pour posséder les nations à Christ. Eye ŋdi ya meɖe tanya yi ke metsɔ le ŋdi ya tsɔ wɔ dɔ ŋdi ya nye nu sia nu eku ɖe amenuveve ŋuti. Et le thème que j'ai structuré ce matin est celle-ci. Tout fait rapport à la grâce. Oui, a rapport à la grâce. Nu sia nu eku ɖe amenuveve ŋuti. A rapport à la grâce. Amen. Amen. Míanɔ te ɖe mawunyakpukpui eve ɖewo dzi. Nous allons lire certains versets. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 60. 1 Samuel chapitre 16. Kpukpui 11 va na 33. Du 11e au 13e verset. Roma eta 8 ku 12. Romains 12, verset. Chapitre 9, verset 12 en allant. Ok. Romains 9, verset 12 en allant. Samuel gbãtɔ ta 60. 1 Samuel 16, Kpukpui du 11 va na 11e 33. au 13e verset. Du 11e au 13e verset. 1 Samuel chapitre 16, du verset 11 au verset 13. Puis Samuel dit à Isaï: Sont là tous ses fils? Et il répondit: Il reste encore le plus jeune, mais il fait paître les brebis. Alors Samuel dit à Isaï: Envoie le chercher, car nous ne nous placerons pas avant qu'il ne soit venu ici. Isaï l'envoya chercher. Or, il était blond, avec de beaux yeux et une belle figure. L'Éternel dit à Samuel: Lève-toi, oins-le, car c'est lui. Samuel prit la corne d'huile et il l'oignit au milieu de ses frères. L'Esprit de l'Éternel saisit David à partir de ce jour et dans la suite. Samuel se leva et s'en alla à Rama. Amen. Amen. Romains 9, 12 et 13. Romains chapitre 9, les versets 12 et 13. Il fut dit à Rebecca: L'aîné sera assujetti au plus jeune, selon qu'il est écrit: J'ai aimé Jacob et j'ai haï Esaü. Amen. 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 Míado gbe ɖa. Nous allons prier. Dziƒo ŋdi ya míetsɔ ŋutikɔkɔe na wò. Les cieux, ce matin, nous te donnons la gloire. Míeda akpe na wò Mawu le ŋdi ya. Seigneur, nous te disons merci ce matin. Ŋdi ya nègaƒo wò dukɔ nu ƒu ɖe wò afɔ nu. Ce matin, tu as encore rassemblé ton peuple à ton pied. Ɣe sia ɣi ke míeva gbɔwò la, nèƒoa nu na mí. À chaque fois que nous nous rassemblons devant toi, tu nous parles. Ne ɖona aɖaŋu na mi. Tu nous donnes des conseils. Ne da mi ɖe emɔ nyateƒetɔ la dzi. Et tu nous mets sur le droit chemin. Ale yi míawɔ akpɔ amenuvevea, Mawu ne da mi ɖe mɔ yawo dzi. La manière dont nous allons faire pour avoir la grâce, tu nous mets sur ce chemin-là. Ŋdi ya mi gava die ɖe wo vɔsamlekpui la ŋgɔ. Ce matin, nous sommes encore devant ton trône de grâce. Aƒetɔ, va ƒo na wo dukɔ le ŋdi ya. Seigneur, viens parler à ton peuple Bena míase wò Mawu ƒe gbe. pour que nous écoutons la parole, Bena míazɔ le eme. pour que nous marchions selon ta parole, Hena wò ŋkɔ ƒe kafukafu. pour la gloire de ton nom. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mele gblɔm ŋdi ya be nye tanye nye nu sia nu tso amenuveve me. Et le thème, c'est que toute chose par la grâce. Nugbe le ŋdi ya ku ɖe David ŋuti. Et nous avons lu sur David. Eva va me be Mawu ɖo fia na Israel eye me ke wodzo le Kanyigba ɖo ŋugbedonyigba dzi. Et Dieu a établi un roi pour Israël au moment où ils ont quitté et en allant vers la terre promise. Yi me ke woɖo ŋugbedonyigba dzi, dukɔ yiwo ƒo xlã wo, dukɔ yiwo le woƒe akpawo dzia, eva va me be wodzi be yewoakpɔ woƒe nu awɔ eye woɖoe be Mawu naɖo fia na yewo hã eye Mawu tsɛ ɖo fia na wo. Et arrivés sur la terre promise, ils voyaient les peuples étrangers et ils voulaient se comporter comme eux. Et ils ont décidé maintenant que Dieu établisse un roi pour eux. Va ɖo yi ɖe efia ke Mawu ɖo na alo efia ke woɖoa, efia meva nɔ Mawu ƒe ɖoɖo me tututu o. Et le roi qu'ils ont établi n'était pas dans la volonté parfaite de Dieu. Kema nu ya va zi Mawu dzi be eya ŋutɔ natsia fia na eƒe dukɔ azɔ. Et cela a obligé Dieu de choisir lui-même un roi pour son peuple. Eye efia ka wòatsia na ɖokui? Et le roi qu'il va choisir, et quel type de roi il va choisir? Mawu lé ŋku ɖe eƒe dukɔwo dome. Et Dieu a observé son peuple. Elé ŋku ɖe ƒomeawo me. Il a observé les familles. Eye amenuveve va dze Isaï ƒe aƒe me. Et la grâce est venue sur la maison d'Isaï. Oh, praise the Lord. Alléluia. Ŋdi ya me le gbe dom ɖa be. Ce matin, je prie. Nenye be Mawu atsa ŋku godoo le xexe ya me. Si Dieu va observer le monde entier. Mawu atsa ŋku le Togo ƒe anyigba dzi. Et si Dieu va observer la terre togolaise. Mawu atsa ŋku le agbadɔ ya me. Et Dieu va observer la chapelle là. Ebe yeawɔ nyui na ame aɖe la. Pour faire du bien à quelqu'un. Medzi be nanɔ wo dome. Que tu sois parmi ces gens-là. Medzi be nenye wòe. Je voudrais que ce soit toi. Ne Mawu akɔ ame aɖe ɖe dzi. Si Dieu va vouloir élever quelqu'un. Ne Mawu awɔ ame aɖe gãe la. Si Dieu va vouloir élever quelqu'un. Nenye wòe. Que ce soit toi. Ame yiwo xɔ se le ŋdi ya. Ceux qui ont cru ce matin. Ava me na wo. Il te sera ainsi. Oh, praise the Lord. Alléluia. Ŋdi ya apostolo be. Ce matin, l'apôtre a dit. Woƒo nu le nuka takpekpe me wogblɔ nya ɖi. On avait donné une prophétie à la convention. Ye ko ye lé. Et lui, il a reçu cette prophétie. Nenye be wobe ta wobe amewo sugbɔ le takpekpea. Il y avait plusieurs personnes à cette convention-là. Hameviwo va zã. Les membres de l'église étaient nombreux. Amewo nɔ kplɔ ta. Il y avait plusieurs personnes à la plateforme. Gake ale wòlé nya ɖo la. Mais tel qu'il a reçu la parole. Ewɔe be ŋutsu ɖe be gakpoe ke dzo le yamea eɖu yi egbɔ eɖu yi egbɔ. Oh, praise the Lord. Alléluia. Et il a vu cette promesse s'accomplir. Ta ŋdi ya medo gbe ɖa be nu sia Aƒetɔ asi na ŋdi ya la ne exɔe la fia be wu nua ado ŋusẽ le wò agbe me. Amen. Ce que Dieu va dire ce matin, saisis-le et tu le verras s'accomplir. Eyi me ke Mawu to na Samuel be dzidzɔ nuxaxa le Saul ƒe gege ŋuti, nye ŋutɔ mekpɔ fia na ɖokuinye, Israel ƒe aƒe me matsia fia naɖo na nye dukɔwo. Et Dieu a dit à Samuel, arrête-toi de te lamenter à propos de Saül, parce que j'ai choisi un roi et c'est dans la maison d'Isaï. Ta va se ɖe ɣeyiɣia ta medze ƒu du vie dzadzadza. Et à cause du temps, je vais aller rapidement. Eyi me ke wòva yi ɖo la. Et lorsqu'il est arrivé, Eto na Saul yɔ eviawo do go. Il a dit à Isaï, Isaï, Isaï. Isaï de faire partie de ses enfants. Eye Biblia be Samuel tso eye me ke ɖeviwo be to dodo ale wodzɔ tsu ale wole ta enumake etia be yeakɔ ami ɖe ta na wo. Et Et la Bible dit que la manière dont Samuel a vu les jeunes garçons étaient robustes et beaux, il a voulu mettre l'huile d'onction sur eux. Yehowa be yi metie o. Dieu a dit, je ne l'ai point choisi. Le nyakume fofo katã wova yi alo viwo katã wova yi. Tous les garçons sont passés. Nu míexe nɔ gblɔm be Samuel nɔ bia Isai be eviwowo ɖe wovɔa. Et Samuel a demandé, tous tes garçons sont-ils finis? Eva be alo nyemese Mawu ƒe gbe nyuie oa? Et Samuel se posait la question, où est-ce que je n'ai pas bien saisi la parole de Dieu? Mekpɔ be ɖeviwo katã wovɔ le afi ya vɔa nu yi Mawu be yeawɔ mewɔe o ɖe. J'ai vu que tous les enfants sont déjà passés, mais Dieu n'a pas encore fait ce qu'il doit faire. Isai viwo ɖe wovɔa. Isaïe, c'est fini? C'est tous tes enfants? Ebe ɖe koe li vɔa bon wo bon ɖeka li vɔa ya le akpa léwo le gbe exe aƒe léwo gbɔ le gbe me. Il reste encore le plus jeune, mais il est derrière les troupeaux. David be exe xɔ ɖe alẽwo gbɔ le gbe me. Et on a loué pour lui dans la brousse. Mawu ƒe ame be ele be woadɔ ame ɖe woayi agbɔ va nenye be yewoalala kpɔe ye ŋutɔ ɖeka agbɔ va la ele be wòava fi yewoakpa ta yewoate ŋu kpa kaba ta le be woado ame ɖe ɖe woayi ava yi kplɔe va ye la va hafi yewoaɖu nu ne meva o la yewomaɖui o yewomakpa hã le tagbekpea me o. Il faudrait qu'on envoie quelqu'un pour aller le chercher. Parce que sans lui, le festin n'aura pas lieu. Ŋdi ame dzi matre nyatsi ya dzi magblɔ na wò be Je voudrais passer par cette parole pour te dire. Nyatsi ya kura eka nye ŋutɔ hã. Cette parole, je suis concerné. Oh, praise the Lord. Alléluia. Medzi ma nɔ anya ŋdi ya be Je voudrais te faire savoir que, meka leke amewo gbe o quel que soit le rejet que tu as subi, meka ɖoƒe ke le asiwò le ŋutilã kple gbɔgbɔ me o quel que soit ton niveau sur le plan spirituel, meka leke amewo kpɔna ŋkuwò me ɖo o quelle que soit la manière dont les gens te regardent, meka leke wolia ŋuwò le adzame ɖo o la quelle que soit la manière dont les gens parlent de toi, ŋdi ya medzi magblɔ na wò be je voudrais te dire, Yehowa tia wò da ɖi. Dieu t'a choisi eye wòɖo tame ɖe ŋuti o. Et il a un plan pour toi. Ŋkeke li gbɔna. Un jour viendra, Le eƒe amenuveve mea. Dans sa grâce, Mebe ado ŋutilã. Ça s'accomplira. Nenye be wotsɔ nu dziwò hã la. Même si on t'a couvert, Ŋkeke ava va. Un jour vient. Enu yi wotsɔ dziwòa. Le voile, Mebe nu ado le me o. Le voile va se retirer. Nenye be wolé wo de kpe gɔme hã la. Même si tu es sous une pierre, Ne Mawu be game su. Et si Dieu dit l'heure a sonné, Ne be ŋkeke va ɖo la. Et que le jour est arrivé, Mebe ado go le kpea gɔme. Tu vas sortir. Wò ame yi ke ɛ ne zu amewo ƒe aɖufɔtsi amewo ƒe alo. Toi qui es devenu le cure-dent des gens, Medzi le ŋdi ya be. Je voudrais te dire, Eyi ke ne tia Yesu be yeasubɔ. Tel que tu as choisi Jésus d'adorer, Eyi ne tia Pentecost ƒe Mawu la. Et tu as choisi le Dieu de Pentecôte, Oh Yehowa ade bu ŋuti o. Dieu va t'honorer. Mbe Yehowa ade bu ŋuti Dieu o. va t'honorer. Meka ƒe ke le asi o. Quel que soit ton âge, Meka ɖoƒe ke le asi o la. Quel que soit ton niveau, Yehowa ade bu wo ŋkɔ ŋuti kokoko. Dieu va t'honorer. Oh, praise the Lord. Alléluia. Samuel Samuel, ena be wonɔ te kpɔ David. Il a permis qu'on attende David. Eyi me ke David gbe gbɔna koa miate kpɔ be fu le anyi ame nɔ lãwo gbɔ le gbe me ŋkeke geɖe etsi malemale miakpɔ eƒe nɔnɔme ɖa akpɔ be enye ame aɖe yi ke ƒo ɖi le flukpi ɖe ɖe yi ke be ɛ tsɔ ɖu mele ŋuti o. Et lorsque Samuel a vu David arriver, vous-même vous connaissez les bergers ou bien les les poules, ceux qui sont toujours derrière les troupeaux, plusieurs jours sans se laver, vous allez constater qu'il n'a pas une apparence qui va plaire à l'homme. Eyi me ke wòzɔ va ɖo zi ɖeka la Mais lorsqu'il est arrivé, Yehowa be Dieu a dit, nye ame sia mi na c'est mon oint, ame yi gbɔ me dɔ wò ɖoa c'est celui chez qui je t'ai envoyé. Ɖekadze ye ma. C'est lui le jeune. Oh, praise the Lord. Alléluia. Eyi me ke ne va teƒea le ŋdi ya la Lorsque tu es arrivé ici ce matin, mekpɔ wò vodada o. Tu n'as pas encore péché. Ewòe Mawu tia. C'est Dieu qui t'a choisi. Mebe ewòe Mawu tia. C'est Dieu qui t'a choisi. Le tɔwò be viwo dome. Dans les enfants de ton père, Le nɔwò be viwo dome. Dans les enfants de ta mère, Le du yi ke me ne tso. Dans le pays, Le kɔƒe yi me ke ne tso. dans le village où tu es Ƒome yi venu, ke me ne dogo le la. Dans la famille. Mebe ewòe Mawu tia. C'est toi que Dieu a choisi. Mede suku o. Tu n'as pas fréquenté. Menye gbalẽ o. Tu n'es pas Ega instruit. hã mele asi o. Tu n'as pas d'argent. Kple Aƒetɔ ƒe amenuveve la. Mais par la grâce de Dieu, Kple Mawu ƒe amenuveve la. par la grâce de Dieu, Kple Mawu ƒe amenuveve la. par la grâce de Mebe Dieu, ewɔe wotia. C'est toi Dieu a choisi. Mawu ɖo wò fia. Dieu t'a établi roi. Ŋkeke Alléluia. Ŋkeke yiwo ke gbɔna la. Les jours qui viennent, Yehowa to dzi akɔ ŋku le eƒe dukɔwo dome. Dieu va passer par toi pour t'élever. Oh, praise the Lord. Alléluia. Nu xexlẽ vea míexlẽ. La seconde lecture, Ebe Aƒetɔ la gblɔ be. Le patron dit, Le Seigneur. Le Seigneur, Enye Yehowa. Moi l'Éternel. Alo nu yi meɖo mawɔ nye be nu yi ke meɖo mawɔ la ye koe mewɔna. Ce que j'ai choisi de faire, c'est ça que je vais faire. Le Saul kple Jacob dome la. Entre Esaü et Jacob, Nye ŋutɔ metsi ame ɖeka le wo dome eye megbe ame ɖeka ya. J'ai choisi un et j'ai rejeté l'autre. Melɔ̃ Jacob. J'aime Jacob Eye melé fu Esau. Et je hais Esaü. Eye ne miekpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔa. Et si vous voyez Genèse, Ta 35 miakpɔ be le eme ke tso kpukpui 21 kpukpui 21 akpɔ be Mawu tia Yakob le nɔa ƒe dɔme eyi me ke wonye fu le wo nɔe ƒe dɔme le viwo nɔ ƒe dɔme. Genèse 25 à partir du verset 21, vous allez voir, depuis le sein maternel, Dieu a choisi Jacob. Ye mebiana be Yakob ɖe le ƒudo me ke nu ka wòwɔ na Mawu? Et je me suis posé la question, qu'est-ce que Jacob a fait à Dieu depuis le sein maternel? Nu nyui kae wòwɔ? Quel bienfait il a fait? Vɔsa kae wòwɔ? Quel sacrifice il a fait? Egbe kae wòdo ɖa? Quelle prière il a fait? Eye Esau ya ɖe nu ka ya wɔ? Et qu'est-ce que Esaü a fait? Esau ya tafa se ewu ame na Mawu ya. Est-ce que Esaü a tué quelqu'un, a commis un meurtre? Gake Mais, amenuveve. Mais c'est la grâce. Amenuveve. La grâce. Metso dɔwɔwɔ me wo be ame naƒo adegbe wo amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔ mebe metso dɔwɔwɔ ewo be ame naƒo adegbe mi ma ƒo adegbe wo amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔ. Mawu ne yra mi. Dieu bénisse. Nenye be amenuveve va, Si la grâce vient, nu kae dzɔna? Qu'est-ce qui se passe? Oh, praise the Lord. Alléluia. La masakabra. Ne amenuveve va, Si la grâce vient, nu kae dzɔna? Qu'est-ce qui se passe? Nenye be eva ɖo la, Si la grâce vient, nu yi ke amewo ƒona dagbadagba, là où les gens se plaignent, fi yi ke amewo dzena tsi me, adze tre me, adze agba me, hafi akpɔ nu aɖu la, là où les gens se forcent pour trouver à manger, nenye be amenuveve va wɔ gbɔwò la, mais si la grâce de Dieu vient chez toi, maƒo dagbadagba o. Tu ne feras pas d'effort, Amlɔ anyi ade o. Tu vas t'endormir Kaka afɔ la, jusqu'à ce que tu ne te réveilles. Akpɔ nu atsɔ le wo tagbe. Tu vas voir ça à côté de toi. Ŋdi ne ɖi ŋu nenema. Que ce soit ainsi pour toi. Oh, praise the Lord. Alléluia. Amenuveve. La grâce. Abraham kpɔ amenuveve tso Yehowa gbɔ. Abraham a eu la grâce auprès de l'Éternel. Mose agbalẽ gbãtɔ eta 12 kpukpui gbã. Genèse 12 1. 12 à partir du verset 1er. Eme ke Abraham xɔ eƒe 75 le trɔ̃subɔnyigba dzia, Yehowa yɔe tso trɔ̃subɔsubɔ be wòanye ye ŋutɔ ye tɔ. Lorsque Abraham a eu 75 ans sur une terre idolâtre, Dieu l'a appelé de sortir de ce peuple-là pour être à lui. Nenye be neva. Mi katã míele Mawu ŋkume ŋdi ya. Meɖe kuku yi megbe dome vie. Si nous tous, nous sommes devant Dieu ce matin, je voudrais que tu fasses un pas en arrière. Míakpɔ teƒe yiwo ke míetso. Que nous voyons nos origines. Meɖo ŋku dzi be eƒe yiwo eƒe ɖewo va yi la. Je me rappelle qu'il y a quelques années de cela. Oh, praise the Lord. Alléluia. Egbe Yehowa Mawu ewɔ amenuveve nam. Aujourd'hui, Dieu m'a fait grâce. Egbe nye hã mele veste me. Aujourd'hui, moi aussi, je suis en costume vert. Oh. Praise the Lord. Meɖo ŋku dzi be menɔ etrɔ subɔsubɔ kpɔnu. Et je me rappelle que j'étais adepte de voodoo. Eye míenɔ Brekete hamenɔ ƒoƒom. Et lui, il était, bon, dans Brekete. Eye ko ma o ma yirɔ tɔ. Oh, mi yɛ nam la. Oh, praise the Lord. Alléluia. Gbe ɖeka mi nɔ eʋu ʋlem kakakakaka oko tɔ kɔfi ene ma ɖeko lã kple fu. Un jour, je jouais jusqu'à ce que Mi nɔ ʋlem ame abe aƒui, nye me nye ma ƒui. Et on se tiraillait à propos du tam-tam. Celui-ci veut jouer, moi si je veux. Lorsqu'on m'a donné un coup ici, le sang sortait. Mebe Yehowa ve nuwò be eva Kristo gbɔ la. Dieu t'a fait grâce que tu as connu Christ. Amen. Nye mekpɔ na wu do na o. Je ne trouvais pas d'habit pour porter. Nenye be nu dzɔ míayi ɖe tsɔxɔ alo afi ɖea, meva yi ɣe na fɔkpa, meva yi ɣe na pantalon do na hafi yina. Et s'il y a quelque chose ou bien un deuil où on devait se rendre, je vais pour emprunter des chaussures et pantalons pour porter. Mebe nu yi ke ne va zu be amenuveve. Mais ce que tu es devenu aujourd'hui, ce n'est pas la grâce. Mebe amenuveve. C'est la grâce. It's grace. You are blessed. Eyi me ke míatɔ butɔ Son Excellence nɔ enu ƒom ku ɖe ale ye enu dzɔ le viagbe ŋutia ye me nɔ gɔ Yehowa ŋdi ya neganyo ŋutɔ. Et lorsque Son Excellence parlait de la manière dont les choses ont évolué dans la vie de sa fille, j'ai dit, Seigneur, Eƒe 75 Mawu yɔ Abraham tso le etɔ ƒe etrɔkponu be va nava subɔ na nye ŋutɔ tɔnye. Et en 75 ans, Dieu a appelé Abraham de la maison de l'idolâtrie de venir être à lui. Nenema ke Mawu yɔ wò hã va ye ma. C'est comme ça que Dieu t'a appelé. Mawu Abraham se Mawu ƒe gbe. Abraham a écouté la voix de Dieu. Ezɔ le eƒe ɖoɖowo me. Il a marché selon la parole de Dieu. Ekpɔ dzesi be nye menye naneke o. Il a vu que lui-même, il n'était rien. Nye medzi ɖe naneke o. Je ne mérite rien. Gake Mawu gã ma yi ke nye medze si hã o. Mais le Dieu que je ne connais pas, Etia ma va ne yeawɔ ŋutsɔ yeatsɔ nu yi ke yeawɔ la. il m'a choisi de faire de moi ce qu'il veut. Ele ma ɖo to eƒe gbe. Il faudrait que j'écoute sa voix, Mazɔ le eƒe ɖoɖowo nu. que je marche selon. Be nu yi ko be yeatsɔ ŋutsɔ wɔ la. Pour que ce qu'il veut faire de moi Bena wòatsɔ ŋutsɔ wɔ. s'accomplisse. Xena eya ɖeka be ŋkɔ ƒe kafukafu. Pour sa gloire. Eya ta le ŋdi ya. C'est pourquoi ce matin, Nye gbedodoɖa nye be. Ma prière que Susu yi ke nɔ Abraham si. L'intention d'Abraham Yi ke nɔ esi be wowɔe be wòtsɔ eƒe agbe ke Mawu la. Et qui était en lui et il a donné toute sa vie à Dieu. Eyi ke Mawu ve mi hã mía nu. Et lorsque Dieu aussi nous a fait grâce Eye mi hã mi va Aƒetɔ ƒe afɔ nu la. Et nous sommes à ses pieds aujourd'hui, Mina be susu ma ne ƒe mi hã mi ta ŋue. Ayons ces mêmes intentions. Eye míaɖoe ko be míazɔ kple Mawu. Et nous allons faire une résolution de marcher avec Dieu. Nenye be edze Kristo yome ɖe. Si tu marches avec Christ Nenye be wò amenuveve na wò la. Et si tu fais grâce, Mefia be evɔ o. ce n'est pas encore fini. Ele godo ge nuwo le mɔ dzi. Tu vas rencontrer des choses. Eya to yi sesẽwo me. Tu vas passer par des épreuves. Gake nu ɖeka me nya koe nye be. Mais ce que je sais, Kple Kristo. avec Christ, Kple Kristo. avec Christ, Kple Kristo la. avec Christ, Woayɔ be dziɖula. On va t'appeler vainqueur. Menye be ava zu dziɖula o. Ce n'est pas tu vas devenir vainqueur. Vɔ ezu dziɖula xoxo vɔ. Mais tu es déjà vainqueur. Oh, praise the Lord. Alléluia. Woyɔ Mose. On a appelé Moïse. Mose ŋutɔ nɔ eƒe lãwo kplɔm le gbedzi kpoo. Moïse était derrière ses brebis. Mebia ɖeka ame aɖeke o. Il n'a rien demandé à Susu yi personne. ke nɔ esi koe nye be makplɔ alẽawo, makpɔ srɔ̃nye kple vinyewo dzi. Ne be game ɖe va su la, woakɔ mi ɖe tɔgbuinyewo gbɔ kpoo. Et son intention, c'est que je vais paître ces brebis pour nourrir ma famille. Et un jour, lorsque le moment sera venu, je vais m'endormir auprès de mes ancêtres. Gake Yehowa ɖo tame ɖe eŋuti. Mais Dieu a un plan pour lui. Le gbedadaƒo, Sur une terre déserte, Yehowa eva do goe le gbea me. Dieu l'a rencontré. Mose Moïse, enɔ gbe me kpoo. Il était dans la brousse. Mebia ɖeka ame aɖeke o. Il n'a rien demandé à personne. Amenuveve ma Mais la grâce là, eyi ke do go David nyitsɔ va yi la, qui a rencontré David, eva do go Mose hã. C'est cette même grâce qui a rencontré Moïse. Ye ke do go Abraham hã. C'est cette même grâce qui a rencontré Azɔ eɖo yia kple wo dzi azɔ. Mais le jour est venu, Mebe eɖo mía dzi azɔ. C'est notre temps. Ŋdi ya ne Mawu ava ame aɖe nu la, Si Dieu va faire grâce à mebe quelqu'un, nenye wòe, que ce soit toi, nenye wòe que ce soit loo. toi. Amen. Oh, praise the Lord. Alléluia. Nenye be gbe Si aujourd'hui, wòe ne ɖe srɔ̃ tu as une femme ou bien un mari, eye ne kpɔtɔ gale srɔ̃ gbɔ egbe la, amenuveve. Et tu es encore chez ton mari, c'est une grâce. Ne Mawu ne mi vi miedzi la, amenuveve. Si Dieu vous a donné des enfants, c'est la grâce. Elabena ame aɖewo ɖi eƒe ve ŋkeke koa esrɔ̃ƒea egba. Et il y a d'autres, 2 jours, 2 semaines, 2 ans de mariage, c'est le divorce. Ame aɖewo womekpɔ dzi o. D'autres même n'ont pas d'enfants. Menye be wowɔ vodada aɖeke o. Ce n'est pas un péché, Amenuveve. Mais c'est la grâce. Mebe amenuveve. C'est la grâce. Ta nu sia nu ke tome le gbe la, tsɔe ko be Yehowa ƒe amenuveve. Tout ce que tu traverses aujourd'hui, dis-toi que c'est la grâce. Nu ma wɔ be Israelviwo se gɔme ale gbegbe. Les enfants d'Israël ont compris. Ta ne be ɖeka ne va dzɔ ɖe wo dzi ko la, S'ils sont là jusqu'à un moment ne be nane va dzɔ ɖe wo dzia, et quelque chose se passe, womebuna fɔ ame aɖeke o. Ils ne donnent pas tort à quelqu'un. O Yehowa, Dieu, nu ka ta gaɖe me yagava mia dzi ɖo? Pourquoi ceci est encore arrivé? Eya fia be wodze si woƒe Mawu. Cela voudrait dire qu'ils connaissent leur Dieu. Ŋdi ya dze si wò Mawu. Ce matin, connais ton Dieu. Ɖoƒe evelia, Deuxième partie, ne be Mawu ve nuwò la, si Dieu te fait grâce, egaɖona ŋku ame dzi hã. Aɖo ŋku dziwò. Il se rappelle de toi. Nakpɔ be adzi be yeava ame aɖe nu. Tu vas voir que tu vas vouloir faire grâce à quelqu'un. Medzi mave ame ya nu. Je voulais faire grâce à celui. Vɔa ne egbe dzo koa, ati va ŋlɔ be fã. Et si tu pars, tu pouvais oublier. Ta ne Mawu ve nuwò la, Si Dieu te fait grâce, ekpɔ ɖe be yeaɖo ŋku dziwò. il fait tout pour se rappeler de toi. Ne yeawɔ nane le wò agbe me. Pour faire quelque chose dans ta vie. Oh, praise the Lord. Alléluia. 2 Rois 7. Efia ƒe agbalẽ evelia ta adre, Kpukpui wuiadea za ko. Verset 16. 2 Rois chapitre 16, chapitre 7, le verset 16. Le peuple sortit et pilla le camp des Syriens, et l'on eut une mesure de fleurs de farine pour un sicle et deux mesures d'orge pour un sicle, selon la parole de l'Éternel. Amen. Le me ke va ɖo le Samaria ƒe anyigba dzi, En Samarie, edɔ va to la famine était arrivée. Eye me ke futɔwo wolɔ tsɔ Israel. Et les ennemis étaient venus d'Israël. Aʋawɔ va na be Israel ŋgba te kpɔna mɔnu afla kpa ayi ɖe agble ayi ɖe dɔme o. Et la guerre a fait que les enfants d'Israël ne pouvaient plus sortir pour aller dans les champs, pour aller faire quoi que ce soit. Eye ŋkeke aɖe va ɖo, Un jour était arrivé, woɖe amewo le dzuawo katã ɖe ekpa elabena wonye dɔnɔwo ekponɔ wɔme etɔ̃ kɔ da ɖe dua ƒe agodo dua agodo. Et on a fait sortir les lépreux du pays. Dɔlé na be wo mate nɔ amewo gbɔ le dua me o. Et les lépreux ne peuvent pas rester avec le peuple. Kema woƒe dɔléle si situation me wole la, ezu amenuveve na woawo hã. C'est leur handicap qui a été grâce pour eux. Oh, praise the Lord. Alléluia. Togbɔ be woɖe wo do go le dua me. Même ils avaient fait sortir du pays. Wònye vevesese na wo. Ça a été de l'amertume pour eux. Gake le ɣeyiɣi aɖe vava la. Mais un temps est arrivé. Wova kpɔe dze sii be. Ils ont constaté que. Míaƒe ekponɔnyenye hã la. Notre handicap. Edɔ yi ke lém míele hã la. Notre maladie. Eva zu amenuveve na mí. Est devenu grâce. Oh, praise the Lord. Alléluia. Biblia be wova kpɔ be nɔviwo fi ke míle ya la, edɔ le mía wum, etsikɔ hã le mía wum. Ne míeli la, ɖeko míaku. Ah, ne mígayi Siria togbɔ awu mí hã, ah, eku, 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 eku ko nye eku. Mina ne míayi woate wu mí faa. Et ils se sont dit que là où nous sommes arrivés, on nous a fait sortir du pays. Et si nous sommes ici, nous avons faim. Ce qui est sûr, nous allons mourir. Si nous allons Les Syriens. Chez les Syriens, on va nous tuer. Mais allons-y, si on nous tue, c'est la mort est unique. Ekponɔwo ƒe tiatiawɔwɔ yi me ke wozɔ eka ɖo Siriatɔwo ƒe anyigba dzi la, Biblia na míenyae be wo katã woka dzo le dua me. Et lorsque les lépreux là ont choisi d'aller sur la terre syrienne, jusqu'à ce qu'ils n'arrivent, tous les Syriens ont fui le pays. Eya fia be woƒe zɔzɔ la, ele didim abe tasiaɖam, etu kple bɔmbuwo ene be amewo nye Israel ƒe futɔwo la, wo katã woka ʋe le dua me. Et leur marche sonnait comme la marche des guerriers, du char et de la bombe, tout ça là. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Bien-aimé dans le Seigneur. Ŋdi ya mebe megado vlo ɖokuiwò. Ne t'intimide pas. Megado vlo ɖokuiwò. Ne t'intimide pas. Meka nɔnɔme ka me nèle o. Quelle que soit ta forme. Kpɔ dzidzɔ le me. Réjouis-toi. Zɔ yi ŋgɔ le me. Marche. Subɔ Mawu le me. Adore Dieu. Ɖi anukware le me. Et sois honnête. Kpɔ gbɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ ne zɔ kple wò le ɣeyiɣi ɖe sia ke nazɔ me. Et permets à ce que le Saint-Esprit marche avec toi. Nenye be ne wɔ tiatia be yeazɔ kple Mawu le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me la, meka nu ka mele oa, wò nɔnɔme ma Mawu ato me aɖe wò ŋutɔ aɖe dukɔwo katã. Si tu choisis de marcher avec Dieu dans toute situation, à cause de toi, Dieu va se révéler à tout Mawu le monde. To kponɔmɔwo dzi eye woɖe Israel dukɔ le dɔwuame me. Mawu to wo dzi eye wonye Israel ƒe futɔwo kɔ de gbe. Dieu a passé par les lépreux pour nourrir tout Israël. Et il a passé par ces mêmes lépreux pour faire fuir tous les ennemis d'Israël. Gake ŋdi ya se. Écoute, Mawu dza to aɖabatɔ dzi anyo na wò. Dieu va passer par un fou pour te faire du bien. Ame yi ta eh, praise the Lord. Alléluia. Megakpɔ ame sia kɔ nɔ gbɔ ɖi ame sia ame o sia. Et ne vois pas ou bien ne réduis pas les gens en rien. Megakpɔ ɖoƒe yi ke ne le gbea. Ne vois pas ton niveau Eye nakpɔ ame ɖe ko anɔ fɛn ɖu le ŋuti o. Et tu vois celui qui est à côté de toi. Et tu Menya nu ke tsɔ ava zu na ne ƒe ame o. Ne méprise pas les gens, mais tu ne connais pas le lendemain. Ta ŋdi ame dzi ma to nɔ ko na si be. Ne mi katã míasi le ŋdi ya be. Je voudrais vous dire que, Mawu ato numaɖinu dzi akɔ wò ɖe dzi. Alléluia. Dieu peut passer par un rien du tout pour l'élever. Mawu ato ame aɖe dzi ade bu ŋuti o. Dieu peut passer par quelqu'un pour te faire du bien. Mawu ɖo ŋku Israel dzi. Dieu s'est rappelé d'Israël. Ŋdi ya Yehowa aɖo ŋku wò tsa dzi o. Dieu va se rappeler de toi. Yehowa Mawu meŋlɔ wò be o. Dieu ne t'a pas oublié. Egbe le avi fam. Aujourd'hui tu pleures. Ele hu ɖem. Tu fais des gémissements. Yehowa Mawu meŋlɔ wò be o. Dieu ne t'a pas oublié. Yehowa aɖo ŋku dzi o. Dieu va se rappeler de toi. Mawu ƒe ame be etsɔ le be yeawo le dziƒo nu aʋu. Et Dieu peut faire et ouvrir les cieux. Dzi Mawu ƒe ame gblɔ be. Et l'homme de Dieu a dit. Etsɔ le be yeawo la. Et demain à pareil moment. Dziƒo nu aʋu. Les écluses des cieux s'ouvriront. Nuɖuɖu ado agbogbo ɖe Samaria anyigba dzi. Et il y aura de la nourriture en Samarie. Aka ŋu neke la. Et jusqu'à ce qu'il fait jour. Mawu to kponɔwo dzi. Dieu a passé par les lépreux. Nyagblɔɖi ma edo ŋutilã. La prophétie a porté chair. Biblia be efia ŋuti me gblɔ be ne be Yehowa ana ƒe sia ʋu dziƒo la. Nyagblɔɖi ma ya mava eme o. Et l'homme du roi, ou bien le notable, a dit que si Dieu peut ouvrir des écluses des cieux, mais cette prophétie ne s'accomplira pas. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Bien-aimé, Medzi magblɔ na wò be je voudrais te dire que meka ɖoƒe ke le amea si o. quel que soit le niveau de la personne, Meka ame ƒe kɔkɔkɔ alo be kpuikpui me o. quelle que soit la taille de la personne, Nenye be wo Mawu gbe xɔe de me be nye ame sia ami ne ya koa, nu sia nu ke ado le eƒe nu me la, eku le eme, agbe le eme. Et si Dieu lui-même a consacré cette personne-là, son oint, toute parole qui sortira de sa bouche, il y a la vie et la mort dedans. Efia dzi mekpɔ be yenye gbadagba, yeɖɔ awu kple tsuwo tsakli, ye kɔkɔ ye dzɔ tsu ta. Yi me ko wo se Mawu ƒe be nya la, ekpɔ amea kakaka kpɔ akɔ be sua wotsi agblɔe ɖi wòava emea. Wò nyagblɔɖi ma ya mekpɔe. Et la garde du roi a vu l'homme de Dieu en haut jusqu'à bas. Il l'a méprisé en disant que toi, tu ne peux pas parler et la parole va s'accomplir. Nyagblɔɖi ɖe sia ɖe Toute prophétie yi ke ado qui va sortir le Mawu ƒe ame ɖe ƒe nu me la, de la bouche d'un homme de Dieu, xɔe de me. Reçois-le. Mebe xɔe de me. Reçois-le. Mebe xɔe de me. Reçois-le. Ne xɔe de me la, Si tu le reçois, ado ŋutilã le wò agbe me. Ça va s'accomplir dans ta vie. Mebe ado ŋutilã le wò agbe me. Ça va s'accomplir dans ta vie. Ne mexɔe se oa, Si tu ne crois pas, akpɔ be nyagblɔɖia ayi na ame dzi nya to va. Akpɔ be ŋkedze ŋkedzi la, Mawu le ya kɔm ɖe dzi le abɔwo le sɛti me. Ele gbɔgbɔ aleke me. Vɔ nu ye be nu yi Mawu tsɔ to dzi na wò mexɔe o. Vɔ ye gbe nye be nu sia nu yi katã amewo dzi na wòa, xɔe be me ne wòanyo na wo le ŋdia. Amen. Si tu ne reçois pas cette parole va retourner à la personne qui va le dire. Et des jours, tu vas dire que cette personne prospère, il est dans 7, il est dans 8, il est dans quoi que ce soit. Mais il t'a dit, tu n'as pas cru. Mais ce matin, je prie que toute parole qui va sortir, que tu le reçois. Nu gbãtɔ, La première chose, mebe ne Mawu ɖo ŋku dzi nu ke dzɔna. Eye ɖoƒe evelia, La deuxième chose, gblɔ be ne be Mawu ve nuwò la, si Dieu te fait grâce, ele be wòaɖo ŋku dziwò. Il faudrait qu'il se rappelle de toi. Eye ɖoƒe etɔ̃lia, La troisième chose, medzi be anɔ ŋdi anye ko be ce matin, ne Mawu ɖo ŋku ame dzi la, si Dieu se rappelle de quelqu'un, ele be wòtɔ naɖe mɔ be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nedze le wò agbe dzi. Tu dois permettre à ce que la gloire de Dieu rayonne au travers de ta vie. Eye makɔ ɖoƒe etɔ̃ le sia atsɔ wu nye Mawu nyawo le ŋdi ya. Et c'est ça que je vais conclure. Praise the Lord. Alléluia. Kpɔgbɔ be ne be Yehowa ve nuwò, Et permets à ce que lorsque Dieu te fasse grâce eye ne Mawu ɖo ŋku dziwò la, et il se rappelle de toi, ne gazu dada ɖeke matsɔ le me na wò vɔa, kpɔgbɔ be nànɔ amenuveve ya me eye nàdzi Mawu be wòazɔ kpakpli wò. Que ce ne soit pas un sujet d'orgueil pour toi, mais cherche Dieu afin qu'il marche avec toi. Ŋutikɔkɔe ƒe hame yi ke míenyea, ele be míanyɔ míaƒe ŋku naʋu bena míakpɔ nu adi zi ƒe be nu ka ta Aƒetɔ yɔ mí ɖo bena míawɔ ŋutidɔ hena Mawu Fiaɖuƒe etakeke ɖe edzi. L'Église glorieuse que nous sommes, nous devons nous réveiller pour chercher Dieu et chercher sa volonté. Ne matsɔ wu nu la, Pour terminer, Mose ƒe agbalẽ evelia ta 33/6, Exode 33, Exode 33, verset 15. Exode chapitre 33, le verset 15. Moïse lui dit, Si tu ne marches pas toi-même avec nous, Si tu ne marches pas toi avec nous, Ne wò ŋutɔ mezɔ kpli mí o la, ne nous fais point partir d'ici. Oh, praise the Lord. Megana be míawo míadzo le teƒe ya. Megana ne míadzo ayi o. Yi dzi. Ne nous fais point. Moïse lui dit, Si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici. Amen. Comment sera-t-il donc certain que j'ai trouvé grâce à tes yeux, moi et ton peuple? Ne sera-ce pas quand tu marcheras avec nous et quand nous serons distingués, moi et ton peuple, de tous les peuples qui sont sur la face de la terre? L'Éternel dit à Moïse, Je ferai ce que tu me demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux. Amen. Bane Amen. tama yirɔ gbogbo ɖe. Oh, praise the Lord. Alléluia. Mawu to na Mose be, Dieu a dit à Moïse, nu yi ke ne gblɔ nam la, ce que tu m'as dit, nu ma ye mawɔ. Je le ferai. Elabe ekpɔ amenuveve tso gbɔnye. Parce que tu as trouvé grâce à mes yeux. Ŋdi ya ame aɖe do ƒe Yehowa Mawu gbɔ. Et tournons-nous vers Dieu. Míakpɔ amenuveve tso Yehowa Mawu gbɔ. Nous allons trouver grâce auprès de Dieu. Le ƒe 2021 ya me. En 2021, Nye dzidzie nye be, mon désir est que, Mawu ƒe susue nye be, et le désir de Dieu, dukɔ yiwo ke yetia na ye ɖokui la, le peuple qu'il a choisi pour lui, míadzi be ye Mawu yeazɔ kple mí le ƒe ya me. Que nous choisissons à ce que lui, Dieu, il marche avec nous. Mose nya nu yiwo ke le ŋgɔ na Mose hafi aɖo Kana, enya nu yi ke le ŋgɔ na wo. Moïse connaissait tout ce qui est devant eux avant d'arriver à Canaan. Mɔzɔzɔ eya sesẽ le ŋgɔ. La marche sera difficile. Dɔwɔame egbɔna. La famine viendra. Wodza do go aʋa le mɔ dzi. Ils vont rencontrer de la guerre. Wodza do go Yɔdan tɔsisi le mɔ dzi. Ils vont rencontrer le Jourdain. Wodzi va do go Yeriko ƒe glikpowo. Ils vont rencontrer le muraille de Jéricho. Kema le eyawo katã me la, Mais dans tout ça là, wonyae be yewoƒe ŋusẽ mate ŋu awɔe o. ils savaient que leur force ne pouvait rien. Ta ebe ke Mawu yɔe tso amenuveve me la, Mais lorsque Dieu l'a appelé de la grâce, ebe Yehowa, il dit Dieu, wò amenuveve que ta grâce yi ke nèkɔ da ɖe mía dzi, que tu as mis sur eya mee nèyɔ mí le la, et tu nous as appelés dedans. Medzi be nàzɔ kple mí le amenuveve ya me. Je voudrais que tu marches avec nous dans cette grâce. Nenye be màzɔ kple mí o la, Si tu ne vas pas marcher avec kema megaɖe mɔ ne míadzo kpɔ gbeɖegbeɖegbeɖe nous, o. ne permets pas que nous partions d'ici. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me, Bien-aimé, ŋdi ya, ce matin, Mawu le to kɔm dzi na mí Dieu nous parle. Be yeve mía nu vɔ. Il nous a fait grâce. Yeɖe mí va ye ŋutɔ ɖokui gbɔ. Et il nous a appelés vers lui. Yeɖo ŋku mía dzi. Il s'est rappelé de nous. Yetsɔ nu nyuiwo tsɔ na mí. Il nous a donné du bien. Azɔ ele be le nu sia nu me la, Il faudrait qu'en toute chose, míakpɔ gbɔ be nous, ye Mawu yeanɔ vɔ̃ kpakple mí. Nous fassions à ce que Dieu lui-même soit Ne avec míeɖe mɔ be ye Mawu yeazɔ kple mí le ƒe ya me la, nous. Et si nous permettons à ce que Dieu marche avec nous cette nu année, sia nu yi ke ado go mí le mɔta be gbegblẽ Yehowa Mawu yeaɖu dzi na mí le eme. Tout ce qui va nous rencontrer en chemin, Dieu même va nous donner la victoire. Kɔsiɖa ma ɖa nya gblɔ ɖi do le afi ya. Et les semaines passées, il y avait eu une prophétie. Yehowa be, Dieu a dit míava be ɖe ye gbɔ. Que Dieu dit de se réfugier auprès de lui. Be nu yiwo ke le vɔvɔ̃ dzi dom na mí la, Que tout ce qui nous fait peur, ne eye mɔ yeado vɔvɔ̃ dzi na nuawo. Que lui, Dieu, qui fait peur à ces choses. Gake míawo míegbe. Nous, nous avons refusé. Nu yiwo ke le vɔvɔ̃ dom na mí, vɔvɔ̃ dom na mía, mí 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 be ɖe nuawo gbɔ. Et ce qui nous fait peur, nous nous cachons auprès de ces choses. Leke wɔ yeagate ŋu ado vɔvɔ̃ dzi na nu, yeagate ŋu ava axɔ na mí le neƒe nu mawo gbɔ? Et comment lui, Dieu, il peut nous sauver dans ce genre de situation? Mawu ne ɖu dzi na mí. Que Dieu nous donne la victoire. Mawu neve mía nu. Que Dieu nous fasse grâce. Eƒea me ya sesẽ. Cette année sera difficile. Enu ga ya sẽ ŋu ɖe dzi. Les choses seront plus difficiles. Gake nu ɖeka me nya koe nye be, Mais ce que je sais, ne míelɔ̃ eye míewɔ tiatia eye míeƒo nu abe Mose ene be Yehowa zɔ mɔ kple mí la, menye be míazɔ mɔ atsi matɔ mí o, eka maɖe mí o, edɔ mawu mí o, tsikɔ mawu mí o, edɔ Alléluia. malé mí o, míada ƒe ŋutifafa me. Amen. Si nous marchons et nous prenons cette résolution comme Moïse, nous irons jusqu'à destination. Mawu neɖu dzi na mí. Que Dieu nous donne la Amen. victoire. Amen. Rentre dans la prière. Ge ɖe gbedodoɖa me. Dis merci à Dieu pour cette grâce. Da akpe na Mawu ɖe eƒe amenuveve ya ta. C'est une grâce qui se manifeste déjà. Amenuvevea ele ɖeɖem ɖe go vɔ. Reconnais cette grâce dans ta vie. Do dzesi amenuveve ya le wò agbe me. Oh, Rabo Shantara Baba Saita Loro Andali. Amenuveve aɖe le Yesu me. Dzinye si su, amenuveve ɖe le Yesu me. Si dzinye si su, amenuveve na mele l'agbe. Yeme ye me tua glo le, yeme ye me wɔ nuwo katã. Oh, menuveve ɖe le Yesu me. Si dzinye si su, menuveve ɖe le Yesu me. Si dzinye si su, menuveve na be mele agbe. Eme. Tsua glo le eme ye mewɔ nu katã. Menu veve si mekpɔ. Menu veve na be melagbe. Eme ye metsɔa glo le. Eme ye mewɔ nu katã. Bien-aimé, Lɔlɔtɔ. Il y a une grâce qui s'est manifestée dans nos vies. Amenuveve aɖe ɖe ɖe go le míaƒe agbe me. Dans le message, le messager disait, si tu vis, c'est la grâce. Nenye be ele agbe la, amenuveve. Si tu es là ce matin, c'est la grâce. Ne le ŋdi ya la, amenuveve. Si tu es celui que tu es, c'est que la grâce de Dieu t'a localisé. Ne nye enu yi ke nenye ŋdi ya, Mawu ƒe amenuveve ta. Est-ce que nous n'allons pas être reconnaissants envers Dieu ce matin? Ɖe mi ma ade dzesi nu yi Mawu wɔ na mía? Il faut reconnaître d'abord ce que Dieu a fait pour toi. De dzesi nu yi Mawu wɔ na wò. Il faut dire merci Da akpe na Mawu. Avant de pouvoir réclamer autre chose. Hafi adi nu bubu. Ce matin, regarde la grâce de Dieu dans ta vie Ŋdi ya kpɔ Mawu ƒe amenuveve. Et dis merci au Seigneur pour cette grâce. Eye ade akpe na Mawu ɖe amenuveve ya ta. Prions ensemble. Seigneur, ce matin, nous te disons encore merci. En vérité, tout est grâce pour nous. La vie que nous avons, c'est la grâce. La santé que nous avons, c'est la grâce. Oh, si nous pouvons respirer ce matin, c'est la grâce. Seigneur mon Dieu, mon Père, si nous avons la santé ce matin, c'est la grâce. Si nous avons pu faire ce déplacement jusqu'ici, c'est la grâce. Oh, si nous avons pu écouter ces paroles de vie, c'est la grâce. Seigneur, si nous avons nos yeux, nous pouvons voir, nous pouvons entendre, nous pouvons marcher, c'est la grâce. Oh Seigneur, si nous sommes appelés enfants de Dieu, c'est la grâce. Si nous sommes appelés citoyens du royaume de Dieu, c'est la grâce. Nous sommes appelés héritiers de Dieu et co-héritiers avec Christ, c'est la grâce. Nous le reconnaissons. Nous ne le méritons pas. Tout est grâce. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. C'est à cause de ta mort expiatoire sur la croix que nous avons cette grâce. Nous bénissons ton nom, Seigneur, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔtɔ le Aƒetɔ la me. Dieu a réservé encore une grâce spéciale pour nous. Mawu gadzra amenuveve tɔxɛ ɖo ɖi na mi. Et rien ne peut empêcher cette grâce de se manifester dans nos vies. Naneke maɖe mɔ na amenuveve ya be maxe mɔ na amenuveve ya be Ce que Dieu a dit, c'est déjà établi dans nos vies. Nu yi ke Mawu gblɔ la, ele me vam. Qu'est-ce qui peut empêcher la grâce de Dieu dans ta vie de se manifester? Nu kae ate ŋu xe mɔ be Mawu ƒe amenuveve ava me? La grâce de Dieu est continuelle et progressive. Mawu ƒe amenuveve eyina dzi. Là où tu es, Fi yi ke ne le. Dieu t'a réservé une grâce particulière Dzra amenuveve tɔxɛ ɖo que ɖi na. Tu dois toucher de doigt. Yi ke naka asi ŋuti. Qu'est-ce qui l'empêche? Nu kae le mɔ xem nɛ? Je voudrais que chacun d'entre nous, Medi be ame sia ame. Nous allons faire cette déclaration de foi. Míawɔ exɔse ƒe gbeƒãɖeɖe. Je rentrerai dans la grâce spéciale que Dieu a réservée pour moi cette année. Ɛ amenuveve yi ke Mawu dzra ɖo ɖi nam la, mage ɖe me. S'il pleuve ou neige, Etsi dza o, nu ka o. quelle que soit la couleur que cette année va présenter, Me ka kɔlɛ ke asi o. quelle que soit la physionomie que l'année va présenter, Me ka le ke ƒe ƒe ŋkume anɔ. Quelles que soient les difficultés que nous allons traverser, Ka nu yi ke me míedza to. Qu'il y ait corona ou pas, Corona le o, mele o. Qu'il y ait chômage ou pas, Ɛ ɛdɔ le o, mele o. Mon Dieu va manifester sa grâce dans ma vie. Nye Mawu aɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go le nye agbe me. Ma main touchera la grâce de Dieu. Nye asi aka asi Mawu ƒe La amenuveve. Grâce de Dieu va me localiser partout où je suis. Mawu ƒe amenuveve akpɔm afi Kanda sia. barabo sai kanda libro saya. Ta parole est la vérité. Ta parole est la vérité, Seigneur. Et nous croyons en cette parole. Je sais que ce que tu as établi, c'est déjà établi dans nos vies. Seigneur mon Dieu, David disait que moi, je sais que même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, oh, je ne mourrai pas. Je sais, même si je marche dans la vallée de la mort, je ne mourrai pas. Je sais que quel que soit le nombre de mes ennemis qui m'environnent pour me faire du mal, je sais que je vivrai. Seigneur, nous faisons cette déclaration au nom puissant de Jésus. Nous sommes un peuple acquis. Nous sommes un peuple saint que tu as déjà racheté par ton sang. Oh, aucun de nos cheveux ne tombera à terre. Nous verrons de nos yeux ce que tu as préparé pour nous. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ceux que tu vas élever, tu vas les élever et rien ne va les empêcher. Dans le nom puissant de Jésus, notre Père et notre Dieu, nous savons que tu as des projets de bonheur, le projet de paix, le projet de succès, le projet d'élévation. Oh, cela va s'accomplir dans nos vies. Au nom de Jésus, nous recevons cette grâce. Nous recevons cette grâce. Si tu t'es rappelé de Mephibosheth, celui-là qui a été oublié par tout le monde, tu vas te rappeler de nous. Si tu t'es rappelé, oh, de David, qui était oublié, même par ses parents, même par sa famille. On ne voyait rien de spécial dans sa vie. Mais toi, Dieu, tu l'as localisé. Tu l'as localisé. Ta grâce va nous localiser au nom de Jésus. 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 Mon Dieu et mon roi. Tu es souverain. Tu es souverain. Nous avons confiance en toi. Quel que soit, Seigneur, la terre peut trembler. Oh oui, nous, nous sommes sur un rocher dur. Et ce rocher, c'est toi, Jésus. Oh, Rabo Sandala Kasaita Luruandale. Mantori Bazanda. Bien-aimé dans le Seigneur. Lɔlɔtɔ le Aƒetɔ la me. Notre Dieu est le même. Míaƒe Mawu nenema ko le. Hier, aujourd'hui et éternellement. Etsɔ ke va yi, egbe kple etsɔ ke gbɔna. Papa disait tout à l'heure, il y a quelqu'un qui était carrément oublié. Oh, abandonné. Il était perclus. Ekpli bɔ. Qui pensait qu'on peut se rappeler de cet homme? Ame ke ate ŋu asusui be woava ɖo ŋku ame ya dzi gbe ɖeka. Est-ce que tu es abandonné quelque part? Ɖe woŋlɔ be le afi aɖea? Est-ce que tu es oublié dans ton service? Ɖe dɔwɔmea woŋlɔ bea? Manda Libra Sota. L'heure a sonné. Game su. L'heure a sonné partout où on a classé ton dossier. Afi sia afi ke wotsɔ dossier kɔ wla ɖo. On a placé ça dans un tiroir quelque part et c'est oublié pendant des années. Woŋlɔe be ƒewoe ya. Le Seigneur te localise maintenant. Mawu le ŋku ɖom dzi o. J'ai dit, on va se rappeler de toi. La grâce de Dieu va se te localiser. Mawu ƒe amenuveve le dziwò vam eye wole ŋku ɖom dzi o. Quand Dieu parle, Ne ye be Mawu ƒo nu ƒo. les hommes, qu'ils veuillent ou pas, doivent exécuter. Amewo wodzi wo melɔ wɔwɔe. Ne prends pas ce message en vain. Megatsɔ nya ya be enya tsɛ koe nye. Je te dis, le Seigneur va te surprendre agréablement. Me xɔe se be Mawu alili o. Tout le monde avait oublié David. Ame sia ame ŋlɔ be David. Oh, on a invité les autres. Bɔn wokpe amewo. Mais il dit, lui, il n'a rien à voir ici. Be ame ya me naneke medze ne le fia o. Mais une parole m'intéresse. Vɔ enya ɖe. Lorsque David était revenu, Vɔ eke David va la. Dieu a dit à Samuel, Mawu to na Samuel be. C'est lui, Be ame eya la. C'est lui. Eye. Où est le? C'est lui. Si ami nɛ. C'est lui. Si ami nɛ. C'est toi la personne. Ewoe la. C'est toi la personne. Ewoe. Toi qu'on a oublié, c'est toi mon frère, ma soeur. Ewoe ke woŋlɔ be ewoe. Mandarabo Shanta. C'est toi. Mawu ɖo Dzinye. Ɖeko mado Oh. ɣli Mawu ɖo ŋku ɖeko mado ɣli be mado ɣli be Mawu ɖo ŋku dzinye. On peut s'asseoir dans la prière. Mado ɣli be Mawu ɖo ŋku dzinye. Ton Dieu ne t'a pas oublié. Ton Dieu ne t'a pas oublié. Yi ke Mawu meŋlɔ be. Dieu n'oublie jamais ses enfants. Mawu meŋlɔna be eviawo. C'est vrai que peut-être tu es en train de traverser quelques situations difficiles. Nyateƒe ele nɔnɔme sesẽ aɖewo me tom. Dieu va te visiter. Mawu asrã wò kpɔ. Dieu se souvient de toi. Ɖom dziwò. Une grâce spéciale sera manifestée dans ta vie. Amenuveve tɔxɛ aɖe ava dziwò. L'orateur a dit, quelle que soit ta situation, Mawunyagblɔla gblɔ be meka nɔnɔme quel que soit ce que tu traverses, meka nu yi ke me tom nèle o. fais en sorte que tu puisses marcher dans la fidélité avec le Seigneur. Dze agbagba be azɔ le nuteƒewɔwɔ me kple Mawu. Écoute ceci. Se nya. Dieu est souverain. Mawu le eɖokui si. Il manifeste sa grâce là où il veut et dans la vie de qui il veut. Ewɔna eƒe amenuveve le ame sia ame ƒe agbe me ke wòdi. Mais il y a aussi des comportements de vie qui attirent la grâce de Dieu dans la vie d'une personne. Agbenɔnɔ aɖewo li yi ke anɔ be Mawu ƒe amenuveve ate ŋu aɖe zɔ. Voyez David, Miekpɔ David. Quand bien même qu'il était oublié, Yi ke woŋlɔ be hã la, quand il était même derrière les animaux, yi ke wòle elãwo ƒe megbedomea, il était en parfaite relation avec son Dieu. Eƒe kadodo kple Mawu ya enyo. Il louait Dieu. Etsɔna kafukafu nana Mawu. Il adorait Dieu. Esubɔna Mawu. Il n'a pas considéré du fait qu'on l'a méprisé, qu'on l'a mis à l'écart. Mekpɔ be woŋlɔe be wotsɔe da ɖe elãwo ƒe megbedome o. Mais dans cet abandon, il s'est attaché à Dieu. Vɔ yi ke woŋlɔe be hã la, eya ku ɖe Mawu Il ŋuti. s'est attaché à la parole de Dieu. Eku ɖe Mawu ƒe nya ŋuti. C'est pourquoi Dieu, depuis le ciel, a fixé ses caméras sur lui. Enu ya ta Mawu tso dziƒo la, etrɔ eƒe mo ɖe egbɔ. Dieu veut que, quelles que soient les circonstances, Eye meka nɔnɔme yi ke me nèle o. tu marches, tu aimes sa parole. Lɔ̃ Mawu ƒe nya. Tu lui donnes des louanges. Atsɔ kafukafuwo nɛ. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Segbalẽa megatɔ ɖa le wò nu gbɔ o. Médite-le jour et nuit. De ŋugble le eŋuti ŋkeke kple zã. Et agis fidèlement selon ce qui est écrit. Eye azɔ ɖe edzi. Ça va accélérer la manifestation de la grâce de Dieu. Ana be Mawu ƒe amenuvevea wòaɖe ɖe go le wò agbe me. Éternel Dieu, nous voulons te dire merci ce matin. Fofo Mawu, míedi be míado akpe na wò ŋdi ya. Nos cœurs sont reconnaissants à toi ce matin. Míaƒe dziwo de dzesi nu yi ke nèwɔ ŋdi ya. Parce que tu t'es encore souvenu de nous. Elabena nègaɖe ɖokui fia mí. Et que tu nous inondes en ce moment de ta grâce. Eye ɣesiaɣi la, nètsɔna wò amenuvevea kɔ gbãna go ɖe mía dzi. Que ces faveurs se renouvellent dans nos vies chaque matin au nom de Jésus. Eye wò amenuvevea gadona yeye ɣesiaɣi le míaƒe agbe me. Et que la manifestation de ton amour se révèle dans nos vies chaque matin. Eye wò lɔlɔ̃a gaɖena ɖe go ɣesiaɣi le míaƒe agbe me. Merci Père pour tout ce que tu as fait ce matin dans nos vies. Fofo, akpe ɖe nu sia nu yi ke nègawɔ le míaƒe agbe me. Merci Père pour la visitation. Akpe be nèsrã mí kpɔ ŋdi ya. Merci Père pour tout. Akpe ɖe nu sia nu ta. Merci, merci. Akpe. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.